Bail ó Dhia oraibh agus bhur gcéad fáilte ag Timpeall na Tíre. Deir an t-iar-aire Pobail, Tuaithe agus Gaeltachta Éamon Ó Cuív go bhfuil faillí dhá dhéanamh ar fheilméaraí sléibhe i gceantair faoi mhíbhuntáiste mar nach bhfuil cúiteamh cuí á íoc leo. Tá an Roinn Talmhaíochta i mbun athbhreithnithe ar scéim a chuireanns íocaíochtaí ar fáil go fheilméaraí i gceantair faoi mhíbhuntáiste. Tá Cumann Feilméaraí Cnoc agus Natura na hÉireann ag éileamh íocaíochtaí níos mó faoin scéim. Tá Breandán Seoige i measc na bhfeirmeoirí sléibhe atá ag brath ar íocaíochtaí ó Scéim na Limistéar faoi Shrianta Nádúrtha, nó Scéim ANC mar is fearr aithne air. Íoctar cúiteamh le feirmeoirí a bhaineann leas as talamh a bheadh fágtha díomhaoin murach a gcuid oibre. Is fiú thart ar €2,000 ar an meán na híocaíochtaí sa bhliain d'fheirmeoirí sléibhe. Tá an Roinn Talmhaíochta i mbun athbhreithnithe ar chóras íocaíochtaí na scéime, atá le leasú i mí Eanáir. D'iarr Coimisiún na hEorpa go leasófaí é toisc rialú ó Chúirt Iniúchóirí na hEorpa nach raibh íocaíochtaí cothrom á fháil ag feirmeoirí áirithe. Scéim thar a bheith tábhachtach don cheantar seo tíre mar Tá sé bunaithe i ndáiríre ar áiteachaí mar seo go bhfuil deacrachtaí go leor i dtaobh feirmeoireacht a dhéanamh sa taobh seo agus mar a fheiceann tú anseo droch drochmhaidin tús na hearraí anseo bhfuil fhios a'd tá deacracht go leor le baint leis an cineál feirmeoireachta atá tarlaíonn sa taobh seo tíre agus sin an fáth go bunaíodh an chéad lá riamh é ach sé an áit atá muid ag iarraidh an ardú a thabhairt go mbeadh sé front loaded ar an chéad 20 hectares. Mar ag deireadh an lae, tá go leor de na feirmeoirí beaga atá ar iarthar na hÉireann, níl, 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 níl níos mó ná 20 hectares acu agus tá muid ag iarraidh go dtiocfaidh sé i bhfad níos mó sa ceantar atá sé ag teastáil. Is fiú €205 milliún an scéim agus tá 75% d'fheirmeoirí na tíre i dteideal cúitimh mar a sheasann rudaí faoi láthair. Deir an t-iar-aire Tuaithe Éamon Ó Cuív nach bhfuil an scéim á dáileadh ar bhonn cothrom. Tá faillí á dhéanamh go mhuintir, ar mhuintir na gcnoc. An rud a cheart a dhéanamh ná €250 an aghaidh an heictéir a thabhairt go fheilméaraí na gcnoc faoin ANC nua ón mbliain 2018 ar aghaidh agus má dhéantar é sin beidh cúiteamh éigin tugtha. Dúirt an Roinn Talmhaíochta le Nuacht TG4 nach bhfuil rátaí íocaíochtaí úra na scéime socraithe fós. Cuirfear béim ar chaighdeán na talún seachas ar chúinsí sóisialta an fheirmeora sna híocaíochtaí a dhéanfar faoin scéim ón bhliain seo chugainn ar aghaidh. Beidh cruinniú ag Cumann Feirmeoirí Cnoic agus Natura na hÉireann ar an Teach Dóite anocht féachaint a gcás a chur chun tosaigh. Shane Ó Curraoin, Nuacht TG4. Ag Comhdháil Bhliantúil Chumann Lúthchleas Gael i bPáirc an Chrócaigh, glacadh le rún a chuirfeas athrú mór ar structúr an chraobhchomórtais peile. Anuas air sin, ón mbliain seo chugainn, imreofar na cluichí ceannais iomána agus peile mí Lúnasa. Feidhmeofar na hathruithe théis go bhfuil Cumann na nImreoirí Club agus Imreoirí Idirchontae théis labhairt go láidir ina n-aghaidh le roinnt seachtainí. I mbliana cuireadh rún chun cinn chun athstruchtúrú a dhéanamh ar Chraobh Shinsir Peile na hÉireann ar feadh tréimhse trialach 3 bliana. An chuid is conspóidí faoi sin, tabharfar isteach babhta grúpaí in áit babhtaí ceathrú ceannais. Inniu, beirt thoscaire a labhair ina aghaidh, labhair 11 duine i ndiaidh a chéile ar a shon. Má tá siad maith go leor le fáil isteach chuig an cluiche ceathrú ceannais, cad tuige nach mbeidís maith go leor dul ar aghaidh cosúil le Tiobraid Árann anuraidh go dtí cluiche leathcheannais má tá siad maith go leor. Ach go fírinneach, ba cheart go mbeadh sé de sprioc ag craobh ar bith atá éifeachtach na foirne is fearr a bheith sna cluichí leathcheannais agus sa chluiche ceannais. Is fiú triail a bhaint as seo agus tá súil agam nuair a thiocfaidh siad ar ais go mbeidh dhá roinn againn sa chraobh nuair a bheidh na comórtaisí sa chontae agus sa chúige thart mar faoi láthair tá imní orm go bhfuil na contaetha laga ag titim níos faide agus níos faide siar. Inniu freisin ritheadh an rún go n-imreofaí na cluichí ceannais peile agus iomána sa Lúnasa ón bhliain seo chugainn. Bhí daoine le fada mar mar áit uilig a bhíonn Cumann Lúthchleas Gael ag iarraidh ná airgead a dhéanamh. Tá seo ag cruthú anois nach sin an dóigh atá sé. Arís nuair táimid ag caint ar na torthaí agus agus cá huair a mbeidh na cluichí á imirt, ar a laghad tá's againn anois go mbeidh na cluichí críochnaithe an lá amháin. Ní bhíonn an fhadhb sin againne. Is minic is ba mhaith linn you know an fadhb sin a bheith againne ach sure. Ní déanfaidh sé athrú mór i ndáiríre. Níl ann ach 3 seachtain. Fritheadh réidh le ath-imirt cluichí, seachas i gcás cluichí ceannais sinsir na hÉireann agus cluichí ceannais sinsir na gcúigí. Máire Treasa Ní Cheallaigh, Nuacht TG4 ag Páirc an Chrócaigh. Dúirt Uachtarán nua Chonradh na Gaeilge, an Dr Neil Comer, go bhfágfar an feachtas go Acht Gaeilge i dTuaisceart Éireann i nás na leithphingne muna gcuirfear Acht i bhfeidhm théis toghchán an Chomhthionóil. Glacadh le rún ag Ard-Fheis an Chonartha i nGaillimh go gcuirfí brú ar Rialtas na hÉireann Acht Teanga a éiliú ó thuaidh. Is ar Ghaillimh a bhí triall teachtaí Chonradh na Gaeilge d'Ard-Fheis na heagraíochta. Ba é téama na hArd-Fheise ná athbheochan na Gaeilge mar thosaíocht d'Éirinn. Tá 200 craobh sa Chonradh. Pléadh dhá scór rún ó na craobhacha faoi cheisteanna éagsúla a bhain leis an Ghaeilge. Glacadh le rún go gcuirfí brú ar an rialtas Acht Gaeilge a lorg ó thuaidh. Beidh muid ag cur an-bhrú anois ar Rialtas na hÉireann le cinntiú go ndéanfaidh siadsan cinnte de go bhfuil siad mar chuid d'aon chainteanna a thosóidh anois i ndiaidh na toghcháin ó thuaidh agus go mbeidh Acht Gaeilge curtha ar fáil don phobal ó thuaidh. Níl aon amhras ach go bhfuil ceist na Gaeilge i lár an aonaigh i gcúrsaí toghchánaíochta ó thuaidh nach raibh cheana. Tá sé tábhachtach go leanann muid leis sin agus cinnte níl muid le seasamh siar ar an bhfeachtas sin agus seachtain fágtha. Dúirt Uachtarán nuathofa Chonradh na Gaeilge Neil Comer, mura n-éiríonn leis an fheachtas d'Acht Teanga anois, go mbeidh an deis caillte go ceann i bhfad. Tá ceist na Gaeilge agus tá ceist Acht na Gaeilge mar chineál, mar chroícheist de chuid an toghcháin agus de chuid na polaitíochta agus ní dóigh liom go nglacfaidh sé tamall mór maith orainn seans mar seo a fháil arís agus sílim gur athrú aréir a dúirt Arlene Foster nach nach mbeidh siad sásta tacú le Acht ach Acht Shinn Féin a luaigh sise. So bhí sin suntasach, bhí sin iontach suntasach. Tá béim á leagan ag an Chonradh ar a gcraobhacha a neartú in athuair. Tá beocht as an nua ann, is dócha, le Acht na Gaeilge, leis an Dream Dearg ar fad ag obair le chéile agus Gaelvóta, daoine ag teacht le chéile agus tá, ceapaim féin go bhfuil borradh ann. Diúltaíodh le rún go n-aithneofaí ról Uachtarán an Chonartha mar cheann lánaimseartha, agus glacadh le rún níos éadtroime go n-iarrfaí ar TG4 clár macasamhail an Toy Show a chraoladh as Gaeilge roimh Nollaig. Shane Ó Curraoin, Nuacht TG4. Tá duine de na daoine is sine as Éirinn, Bridget Daly, atá 106, tagtha abhaile as Meiriceá lena breithlá a cheiliúradh le gaolta agus le cairde léi i bPort Omna ar an Achréidh i gContae na Gaillimhe, turas a raibh sí ag súil leis le fada. Siúl na gcos fós aici, agus a meabhair agus a inchinn chomh géar is a bhí ariamh, ní raibh tada ag teacht idir Bridie Daly agus a turas deireanach abhaile ó Bhoston Meiriceá go Port Omna. Cé a chreidfeadh go bhfuil sí 106? I Feabhra i 1911 a rugadh Bridie i mBaile Locha Riach. Deichniúr gasúr a bhí sa gclann agus bhí Bridie ar an dara duine is sine. Ag aois 18, chuaigh sí ar imirce ar long an White Star ó Chorcaigh go Meiriceá. Chuir sí fúithi i mBoston ag obair mar fheighlí linbh sular phós sí Tom Daly nuair a bhí sí 30. Ach bhí saol crua ag Bridie. Bhásaigh Tom nuair a bhí sí ceathracha 9 agus fágadh í le seisear gasúr a thógáil léi féin. Tóigeann sí an saol mar a fhaigheann sí é. Duine í atá an-réchúiseach ach duine meabhrach ag an am céanna agus níl fhios againn céard céard tá á coinneáil ag imeacht dháiríre agus is maith léi corrghloine fuisce anois is arís, ní théann sí thar fóir leis ach is maith léi cúpla ceann. Tá sé dochreidte go bhfuil bean 106 bliana d'aois inár measc agus you know thóg sí an long, the Star Line, go dtí America, chuaigh sí ar imirce sna fichidí agus de ghnáth bímid ag léamh faoi dhaoine mar seo ach amárach le cúnamh Dé beidh sí ag teacht chuig ár scoil. Tá Bridie agus a hiníon Mary Ann le seachtain eile a chaitheamh in Éirinn sula bhfilleann siad ar Mheiriceá. Tá cónaí ar Bhridie léi féin i gcónaí ach deir Mary Ann go gcaithfear socruithe eile a chur in áit go luath. Níl Bridie réitithe leis an saol seo fós, a deir sí, ach maireann sí ó lá go lá ag tógáil rudaí go réidh. Trust in God, I pray every day for good health and I thank the Lord that I'm able to walk. Go mairfidh sí aois Cholm de Bhailís. Irene Ní Nualláin Nuacht TG4 i bPort Omna. Comhghairdeachas léithe. Anois mheall sagart paróiste i gContae na Gaillimhe na céadta duine go dtí a shéipéal ar Chéadaoin na Luaithre agus bealach nua aige le freastal ar dhaoine nach raibh in ann dul ag an Aifreann le luaithreach a fháil. Chuir an tAthair Paddy Mooney i nGleann na Madadh luaithreach ar dhaoine ó dhoras an tséipéil, gan orthu fiú éirí as a gcuid carrannaí. Nuair a chluineann tú an focal 'drive-through' seans gur ar bhia seachas luaithre a bheifeá ag smaointiú. Inniu Céadaoin an Luaithrigh, agus chuir an sagart paróiste i nGleann na Madadh brí nua fán fhocal chun freastal ar dhaoine nach raibh faill acu teacht ar Aifreann inniu. Chuir an tAthair Paddy Mooney luaithreacha ar fáil do lucht an pharóiste ó dhoras an tséipéil. gan acu a ngluaisteáin a fhágáil. Rinne oibrithe deonacha trácht a stiúradh isteach is amach ón séipéal. Ó mhaidin tá na sluaite ag tarraingt ar Shéipéal Naomh Pádraig anseo lena gcuid luaithre a fháil óna ngluaisteáin. An chéad uair ag a leithéid fán thaobh seo tíre. There was a good turnout, yeah. Yeah, we didn't know what was going to happen, whether anyone would turn up or what would happen, so it was lovely. Táimid an-sásta i nGleann na Madadh leis an smaoineamh nua sin. Tá mise ag múineadh sa phobalscoil agus bhí mé sásta dul ar maidin roimh dul ar scoil agus ní bheidh orm dul tráthnóna inniu mar sin. Tá sé beagán craiceáilte ach cheap mé gur smaoineamh nua-aimseartha é agus mar gheall ar sin tá an-áiseamh do daoine agus tá níos mó aitheantas ar an lá. Ceapaim go bhfuil sé saghas réabhlóideach. Is deis iontach do phobal na ceantar seo maith thú a bhaint amach agus aithris a fháil freisin agus is rud iontach é sin do na daoine míchumasach agus na daoine eile nach bhfuil ar a gcumas athrú aithris a fháil. Bhuel ceapaim go bhfuil sé go maith agus ar maidin bhí an t-ádh le chuile dhuine mar you know bhí an aimsir go hálainn agus ní féidir le duine gan fhios a bheith aige nó aici go bhfuil rud speisialta ar siúl anseo. Cé go bhfuil seirbhís dá mhacasamhail ar fáil ag eaglaisí i Meiriceá, is beag trácht ar a leithéid in Éirinn. Nós tosaithe seachas briste im Charghais. Shane Ó Curraoin, Nuacht TG4 i nGleann na Madadh. Sin a bhfuil sa gcéad chuid de Thimpeall na Tíre ach fós le theacht. Breith neamhghnách agus fíorspeisialta. Sin a tharla an tseachtain seo caite in iarthar Chontae an Chláir, áit a dtug bó cheithre lao ar an saol. An scéal sin agus neart eile théis an bhriseadh fógraíochta.